Lihat cara motongnya. Bisa ya? Kan gue lagi videoin kan. Hah? Tahu. Ngotoknya satu-satu berarti ya? Ngalamun naik. Yoi.
Ayo biar viral nang Facebook. Dulu bakal Facebook kan. Jarang ya. Ini belum sama ini. Ini tandanya nih belum. Mau dibantu dulu. Sampai apa sih? Yang mana? Ini siapa motor malah lari. Ya, potong dulu. Ini. Tarik. Nah, tapi bisa ya.